Saygıdeğer yolcular, sevgili çocuklar. Hoş geldiniz. Η πρώτη αμηχανία δίνει τη θέση της στον πανικό. Ζήτημα ζωής και θανάτου. Nefes alamıyor. Και τότε... Pilotla konuşun, acil uçağı indirmesi gerek. İndirmesi mi? Ne gerekçe diyeceğim? Uçakta salgın olabilir. Κάποια πράγματα μοιάζουν πολύ μικρά. Bebeği duyamıyorum. Ο γιατρός, η ιστορία ενός θαύματος. Uçaktaki yolcuların inmeden yarısı ölecekmiş. Απόψε στις 9, στον Sky.